guys, bilang hai guys, mana hainya? Hari ini aku mau unboxing. Mana, liatin dulu unboxing apa? Wow. Apa ya apa ya kira-kira isinya ya? Apa yang kayak gini? Apa ya isinya ya? Nah, ya, penasaran nih. Bilang penasaran nih. Ada lagi? Bobok lah, bagus sayang. Baca doa. Wah, saya dapat ramen apa ini? Warna apa ini? Ini Ultraman apa ya? Adik dapat yang ini. Loh guys. Gimana masangnya ini? Oh gitu. Ini apanya ya? Oh, ini untuk dirinya. Kita coba rakit ya. Gimana caranya merakitnya ya? Mama. Tulis nanya. Mama, ini apa yang ini? Badannya ini, kepalanya ini, kepalanya. Gimana cara masangnya? Sakit kepalaku. Mama. Kesini. Mama, apa ini? Ya, mama kan masangnya masalahnya dek. Keras. Ini ke tangan sini.